Nkundira ndabaramutse ngira nti mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'umwe wese aho aherereye, kuko hariho abantu badukurikirana bari mu bisagara bitandukanye, za Dubai, za Kenya, hariho abantu badukurikirana bari Burayi, hariho abantu badukurikirana bari USA, Canada n'ahandi muri Oman. Uyu musi twari twaramutse tugenda kwakira abaririmvyi Rinoji na Kiriku bari bavuye Dubai, bavuye gukora ibiteramo bibiri, ibiteramo vyitabiriwe n'abantu batari bake, abarundi bari hariya, abarabu ndetse n'abandi bo mu bihugu bitandukanye nko mu Rwanda n'ahandi hatandukanye, basanzwe bakunda imiziki yabo, basanzwe bakunda ivyo bakora, basanzwe bakunda aba baririmvyi Kiriku na Rinoji. Twari twagiye kubakira ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye kugira tubahe ikaze mu gihugu ciza c'amata n'ubuki, igihugu c'Uburundi, twongere tubabaze ku bintu bahuriyeyo na hariya, ukuntu vyagenze, ingene babakiriye, ingene ibintu vyari vyifashe muri rusangi hariya. Reka rero tubakurikirane ku kinyamakuru canyu African Sound. Kano kanya twafise indege Melchior Ndadaye aho twaje kwakira umuririmbyi abaririmvyi Rinoji ari kumwe na Kiriku Akiri, aho bavuye mu gisagara ca Dubai, aho bavuye mu biteramo bidasanzwe, aho bakoze ibiteramo bibiri muri ico gisagara, bakaba bagiye barakora vyinshi bitandukanye. Kano kanya bakaba bagarutse mu gihugu cabo c'amavuko. Turabaha ikaze Kiriku na Rinoji. Akoze cyane. Ego turifuza kumenya urugendo mwafashe mereye kuri Kiriku, murafise experience mu bijanye no gusohoka igihugu mugiye gukora ibiteramo Dubai, mwasanze bimeze gute? Performance zabo mwabonye bimeze gute? Concert ya mbere baradukwefye ntibaje, ariko iya kabiri baraje kudushigikira, kandi i Dubai abarundi baho tunabashimire, abantu bafise ubumwe kabisa. Twaratewe iteka na ambassade yaraje kudushigikira, rero vyari ibintu vyiza muri rusangi. Ariko nyene ingorane ntizibura, turi kwisi, ariko muri rusangi byinshi byagenze neza. Kiriko ku incuro ya Rinoji, ku incuro ya mbere urinde kuja gukora igiteramo hanze y'igihugu, mu vyakire gute? D'abord experience ni yihe? Bega ni ibintu aho urota uno munsi bibaye koko ukuri indoto zawe, ibintu bimeze gute kuri Kiriku nawe ni Rinoji mwakuranye kumbure umuziki? Ndibuka muri kwa Poli mwese murindiriye kugira ngo mwese bashobore kubaha umwanya, ariko no munsi kandi mukamwajanye mu gihugu ca Dubai. Bimeze gute ku muziki w'Uburundi ga Kiriku? Bimeze gute mu muziki w'Uburundi ga Rinoji? Kuri je bwa mbere naza ko ari ibintu vyiza vyerekana ko iterambere riboneka iyo wakoze, nazo ko maze igihe gito cyane gose, mugabo naza ko birihuse kuba, ariko nta muntu n'umwe akora Imana idaha ivyakwiriye. Rero nibaza yuko ibi bihinguva abandi bakiri hasi cyangwa abandi bataragira amahirwe ko nabo bishoboka, umwanya ashobora kubasohoka. Kiriko bwa mbere warugiye, ariko uno munsi warajanye na Rinoji, kandi suga mbere warusohotse, ariko uno munsi kawajanye na Rinoji, umuntu wibutse ngene mwasiragoringiye hamwe, ariko uno munsi mukamugeza aho mugera hejuru, mukamushobora gutembera, mugatemberana ahandi hantu hatandukanye naho mwahereye ku busa, uno munsi mukamugeze hejuru. Ni wakira gute? Ni ivy'agaciro cyane, uretse no kuri Rinoji, ku muri byose wo Murundi nogirirwa ibako yo kushikana na abantu twashikanye na Rinoji. Kuri jewe ni ibintu vyiza, kubera ibintu biha icizere ciza umuziki wacu. Kiriko watubwiye ati igiteramo ca mbere baradukwefye, ariko ca kabiri baraje. Ubaza yuko ari ihe mpamvu yatumye bakota mu giteramo ca mbere? Nibaza yuko twagize publicité ngaho i Bujumbura, uwo twakoranye Dubai ntiyagize. Twakoze cyane publicité i Bujumbura, hama abo twari twakoranye ntibagize publicité ikwiriye hariya, ariko abantu bamaze kumenya ko turi hariya, niyo mpamvu rigira kabiri batwitabiriye. Kiriku, foto ya wowe n'umwana wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Ndayishimiye Evariste, isigura iki, kubera iki yagiye kuboneka uri mu gisagara ca Dubai? Asanzwe ari umwe mu bantu bakunda ibikorwa vyanje, asanzwe ari umwe mu bantu bakunda Birman Boy, ahora yambara na t-shirt ya Birman Boy. Rero nari ngiye hari, asanzwe ari hari, candagira iciyumviro cyo kumusaba ko twobonana, ndanamushimira, carantera iteka, turabonana. Sinabivuga vyose, sinavugira hejuru. Umwanya muto yawe wamaze mu gisagara ca Dubai mutsama, wavuye wiziki? N'umuzi uri ku murongo cyane, bakora ibintu biri ku murongo, ibintu byabo birihuta cyane, amasaha yabo nta misegonda agira, n'ubwo bwose burasigara.
Yes, uno musi experience ugarukanye mu gihugu cy'u Burundi na ligue ariyo rya mbere warugiye uno musi nike kintu abarundi bakwitega ku muziki w'u Burundi ku muziki wawe bwite umuririmbyi nta kindi kibazo cyo kwakira atari umuziki kabisa so ngo nagiye kora ukuntu badanaza ari hamanze kudanaza ranje umuririmbyi ndio ntango ndirimba ahubwo ni kongeza ingufu kugira ngo dukore n'ibindi bintu birenze twakoze Kiriko uno musi uramaze ikintu utari kurasohora umuziki ariko kandi ni mu ntango z'umwaka aboneza ko imiziki myinshi itari kirasohoka ariko uno musi urumwe maririmbyi kandi batarasohora guhera umwaka utanguye igiki abarundi nkunda gusohora cyane kubera iki kandi uri umuririmbyi nabizi ko bisaba amafaranga bino bintu none bibaza ko uvyuka mukaca uvuga ngo ndasohoye urasohora tevye je ndateba ibintu byinshi ndateba cyane ndafite ikibazo kuri Kiriko na Rinoji mu minsi yahera gatoya hariho abaririmbyi bava hakurya mu gihugu cy'u Rwanda bakigwa n'amamedia ateye ubwoba cyane ngaho kibuga cy'indege wasanga abamenyesha makuru ari benshi cyane no munsi murabona abamenyesha makuru bari ngaha byabigishije iki biriko bibereka iki nibaza ko ari ikintu ciza kandi ntidushobora gutera imbere tutabanje gushigikirana tutabanje gukundana kubera ko nta munyamahanga yonshigikira kurusha wowe uko wobikora rero ni byiza ko dushira hamwe kubera ubumwe n'inkomezi biha icyizere cyiza umuziki wacu kandi biriko biraza ubuherutse mwari na bakenya cyane ariko ubu mwaje Imana ibahezagire Rinoji gute umufata Kiriko wewe muri uno mwanya nuko murafatana gute umufata muri kano kanya ni umuririmbyi ni umugenzi ariko gutewe nihe place nziza ubona bereye mu buzima muri kote yawe Kiriko umugenzi wa Makera mbere yo kugira ngo tugeze no mu bayitanga handi bakwaye mu byinshi rero niraza kumbagije muri uyu mwanya muto tumaranye kino gihe zago kumbura muto natangiye kumukumbura Rino hari post twabonye yasubiye mu influencer yitwa Jisho ati Kiriko na Rinoji baraye hamwe mu gihe Rinoji hariho amasembo yakunda kugira inzara agira nti hari amarangaje yakoresheje ati mwarazibonye muzibonye mwavyakiriye gute tubazo ko ibyo turamenyereye igihe kinini cyane rwose ibisanzwe twarara hamwe ko dufite ibyo bitandukanye mugabo kenshi twatubereye kumwe ko turi inshuti Kiriko kumemwingiza ya dini Rinoji habibi mafi mushila wa salam Kiriko uramenyere gusohoka ibihugu ariko waramenye gusohoka ibihugu byo muri Europe natwe ari ryambere ugiye Dubai ni itandukaniro riri Dubai hamwe no muri Europe hose ni kwisi abantu babo bakwakiriye gute bitandukanye abantu baho ico nabakundiye Dubai bafitaniye ubumwe baranabonana bitandukanye n'ibindi bihugu nagiye ndajamwe abarundi bari Dubai barafitaniye ubumwe bunini kandi baranacora cyane ivyo ntavyo navuze ugiye gufasha umuziki w'u Burundi iterambere ama n'icyizere ko ivyo nashoze kuri Kiriko mwakoze kuza kudushigikira peace and love